Deg yidles, akken teẓram, ussan-akini, yiwen unaẓur meqqren iḥemmlen aṭas leɛbad, wakini d Qasi Busɛad, yessufeɣ-d yiwet tezlit tecbeḥ, tecbeḥ, tesɛa lmeɛna. Tecbeḥ, tesɛa lmeɛna. D acu kan, llan kra fehmen-tt meqlubi, akken teẓram nekni, llan kra sɛan lweswas, fehmen meqlubi. Donc, d ayen i t-yewwin, mbeɛd imi tt-id-yessufeɣ, tleḥḥu mliḥ taɣect-nni neɣ tizlit-nni, isemma-yas Asaru, anda i d-yessefhem, yessefhem-d ccna neɣ lfen, akken s-yenna zzman Ṭaleb Rabeḥ, lfen iɣder-ik lweqt, kečč d leḥbab-ik, amek akken, ttuɣ taɣect-nni, mi tecbeḥ. Donc, netta, presque akkenni. D acu netta yessefhem-d, yefka-d, c'est un peu de pédagogie ɣef inaẓuren imecṭaḥ i d-yettekkaren tura, ḥemmlen ad awin tuɣac n wiyiḍ, ad tent-ttɣennin, ma d nutni, bac ad d-snulfun, ṭṭes, ṭṭes ar azal. Donc, netta yessufeɣ-d yiwet taɣect bien, bien, tettwaxdem bien. D acu, interpréter-tt leɛbad, ataya, yebɣa ad d-yewwet seg yiwen unaẓur nniḍen, yernu pourtant d leḥbab, et cetera, et cetera. Yenna-yas xzu cciṭan. Donc, ad s-id-nsel d acu i d-yenna di la page Facebook-ines, yessufeɣ-d yiwen, donc, yessufeɣ-d un enregistrement, une vidéo, anda i d-yenna d acu i lmeɛna taɣect-akini, amek i tt-iwala netta, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Qasi Busɛad, d yiwet taɣect icebḥen s waṭas, netta yessefhem-d d akini d acu yebɣa ad t-id-yini. Azul d ameqqran akk i Leqbayel-nneɣ akk anda ma llan. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i yellan yid-i di taɣect-agi tajdidt ay asaru i d-iffɣen ussan-agi, i wid i tt-ifehmen akken ilaq. U nekk ad d-iniɣ belli taɣect-agi ur tt-id-xdimeɣ ara bac ad wteɣ deg inaẓuren-nneɣ iqdimen, axaṭer inaẓuren-nneɣ iqdimen zemren ad ɛiwden i tuɣac-nsen, akken i zemreɣ ula d nekk ad ɛiwdeɣ i tuɣac-inu, u ad s-d-fkeɣ udem nniḍen ajdid. Ihi, taɣect-agi xedmeɣ-tt-id i widak, ad d-nini les jeunes-agi i ttɛawaden tuɣac n wid nniḍen mebla ccwer, u ad tt-rwin akk akken ilaq, u ad sen-iniɣ kan belli ilaq ad ɛiwzen uḍan bac ad xedmen isefra. Win ur nezmir ara ad ixdem isefra, llan isefra ar imedyazen-nneɣ imeqqranen, llan isefra ar imɣaren, ar temɣarin, wakken ad ɣ-d-xedmen taɣect tajdidt lɛali ara ɣ-isferḥen, taɣect lɛali ara d-irefden tizlit n Leqbayel. Ma yella d imcumen i yebɣan ad ceɛlen times gar Leqbayel neɣ gar watmaten neɣ gar leḥbab, ad sen-iniɣ ay aytma, neɛya deg tmes, la Kabylie akk tečča-tt tmes. Nessaram talwit, nessaram lehna, nessaram lehna, nessaram talwit, ur nessaram lehna, ur nessaram talwit. Tanemmirt. Voilà, c'est clair et net. Tura win yebɣan ad yefhem, c'est clair et net, yessefhem-it-id. Yenna-d, c'est pas la peine ad d-ɛiwdeɣ. Uɣalet-d ar deffir, la vidéo-yagi melmi tɛedda, melmi teqqel c'est une vidéo, ad s-id-teslem plusieurs fois ma tebɣam, d acu i d-yenna, lehdur weznen deg wawal amezwaru am d aneggaru. D ṣṣeḥ, llan kra ḥemmlen la facilité, ad ttqelliben tuɣac n zik, tid ḥlawen, ad sent-ttɛawaden, llan kra wellah ar d amasakra i ttmasakrin tuɣac n zik. Llan kra ad ttɛawaden tuɣac Lḥesnawi, ad xeddmen un instrument, ad skecmen les instruments i sɛan akked tjewwaqin, ayennat. Alors que asmi tt-iɣenna Lḥesnawi, kan akken i ciṭuḥ-nni les instruments-nni yellan, tecbeḥ, ad teqqim akken définitivement. Ad ruḥen ad tt-id-awin, ad s-ɛiwden, ad rren akkit agerbuz d unat. Malheureusement, ilaq ad yeḥbes wayakini. Ilaq inaẓuren imeẓyanen akked tnaẓurin, ula d tinaẓurin, yeɛni, ḥemmlent, umbeɛd ḥemmlent ad ɛiwdent tuɣac tiyiḍ. Gar-asent yiwet, Yasmina, tewwi-d awal, tenna-yas ur qbileɣ ara ad tɛiwed yiwet taɣect-is. Donc, umbeɛd yekker, teqqel d nettat i yeqqlen yettelbaba, akka qqaren. Alors que d lḥeqq-is ad d-tini ala, ur qbileɣ ara. Yenna-t-id akkin Qasi Busɛed, yenna llan wid yettɛawaden bla ccwar, bla ccwar. Llan kra ttɛawaden tuɣac, ur d-ttaddren ara même pas anwi d-yesnulfan taɣect-nni. Au moins ad d-tiniḍ awal fell-as, ad s-tiniḍ, a wen-d-ɣenniɣ taɣect-akini, yecna deg useggas flan, flan, anaẓur flan, ad t-idker Rebbi s lxir, ad tsellmeḍ fell-as, ad tuxmeḍ, au moins, c'est la moindre des choses. Axaṭer ad ruḥen zdat tiliziwin, llant même des chaînes de télévision, leɛbent yir lɛeb-akini, ttɛawadent, ttmédiatisent leḥwayeǧ-akini. Wid n ttikent i llum-akini, parce que c'est une atteinte au droit d'auteur, c'est une atteinte donc au droit du chanteur i d-yesnulfan, i yenneɛtaben. Malheureusement, il y a même des médias i iḥemmlen ad ikin yir lɛeb-akini. Tura ma yesɛa yiwen une belle voix d lɛali, mi yesnulfu-d, asnulfu-d tuɣac i s ara tuqmeḍ, snulfu-d un style. Nekni Leqbayel, généralement, inaẓuren, kul yiwen yesɛa le style-ines. Le style n Ayt Mengellat, le style n Ayt Mengellat. Asya ad d-ɣenniɣ taɣect-is, mi ṣaris d Ayt Mengellat. Le style les Abranis, le style les Abranis. Yella wi yesɛan le style am winna, yella wi yesɛan le style n Yidir, ulac. Yella wi yesɛan le style n Ṭaleb Rabaḥ, ulac wi t-yesɛan. Crif Xeddam, kul yiwen yesɛa le style-ines. Lani Rabaḥ, ma ad tɣenniḍ le style n Lani Rabaḥ, c'est exceptionnel. Winnat, Qasi Busɛed, Lwaliya Busɛed, d wiyaḍ nniḍen, kul yiwen yesɛa le style-ines, s le style-nni i d-yettbin. Rabaḥ Ɛeṣma yesɛa le style-ines, c'est un style à part, ulac akk lehḍra. Yasmina tesɛa un style-ines. Hadi, yeɛni, donc, d takini, d taki taqbaylit. Kul yiwen ilaq ad yesɛu le style-ines netta. Ɛebbas At Rzin, ruḥet ad twalim. Yettcabi ar Crif Xeddam, mais c'est son style, d tuɣac-is. Donc, ilaq ad tɛelmen inaẓuren akken i d-yettekkaren akkagi, mačči kan ad yecnu tuɣac n wiyaḍ, ad s-yini d ayen wwḍeɣ d anaẓur d ameqqran. Non, ur ilaq ara. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini, ɣef wayen yeɛnan ayakini, la reprise, u diɣenni aɣbel i sxedmen Qasi Busɛed, voilà, ɣef temsalt-agi, taɣect i d-yessufeɣ, d taɣect lɛali, tt-icebḥen, voilà.